Khristu sungah kong it thuzui nu le pate, tuni i lungngai ding Lai Siangtho in Luka a lian 17, a neu 20 pan 25 ciang ahi hi. Hih sungah Pharisee te in ah Topa Jesu kiangah Pasian i gam hun cih ciang hong tung ding ahi hiam? Pasian i ukna, Topa Jesu in ah Pasian i ukna hong om khin zo hi ci-in a dawngna thute i za ding hi. Topa Jesu in ah Pasian i ukna note laizangah, note sungah om khin zo hi ci-in ah a dawngkikna thute i zak hi. Hih Pasian ukna tawh kisai in ah Topa Jesu in ah leitung pai ciangin Pasian i ukna gam a tung cihna zong kici thei hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu hong tung ciangin ah micinate damsak, misite thosak, Pasian i sep thei bek nate Topa Jesu in ah a bek a semkhia hi. Tua ahih manin ah Pasian i gam in ah note laizang a om hi, note sungah om hi cih kammal Topa Jesu in na zang ahi hi. Ahih leh nang le kei sungah Topa Jesu i gen mah bangin ah Pasian ukna a om hiam? Pasian i ukna eite laizangah, eite innkuan sungah, lawm le gualte tawh i kilakah a om lam i phawk hiam? Hih Topa Jesu i hong paina in ah Pasian gam, Pasian i ukna hun tungna cih pen Lai Siangtho sungah eite in ah i mu thei hi. Piancil a lian 3 a neu 15na sungah Adam le Eva tungah Pasian kamciam na pia hi. Tua in bang hiam? Numei suan pan hong pai ding pa in ah Satan i lutang sik ding hi cih, tua pen Topa Jesu hong pai nading lim a lakna ahi hi. Tua mah bangin Genesis Piancil a lian 18 a neu 18 sungah Abraham tungah zong Topa Jesu in kamciam na pia hi. Amah i sung panin ah, amah i suan le khak panin ah minam khempeuh thupha pia ding khat hong pia ding ka hi hi ci-in ah Pasian na kamciam hi. Tua zong Topa Jesu a genna ahi hi. Thuhilhkikna a lian 18 a neu 18na sungah zong Moses tungah Pasian in thu na pia hi. Tua a piakna ah Pasian i thu a gen ding khat kong pia ding hi, kong piangsak ding hi ci-in ah Moses tungah Topa Jesu thu na genkhol hi. Tua mah bang Samuel nihna a lian 7 a neu 13 pan 16na sungah Topa Pasian in ah David tungah a kamciam piakna in ah kumpi tokhom tungah a tu ding pa, ama i ukna gam a kip tawntung ding pa hong tung ding hi cih Topa Jesu i thute na genkhol hi. Isaiah a lian 9 a neu 6 pan 7na sungah Pasian in Isaiah tungah kilemna kumpipa, eite hong ukpa, lamdang thulakpa hong piang ding hi cih pen zong tua pen Topa Jesu a genkholhna ahi hi. Tua ahih ciangin ah Topa Jesu leitung piang ciangin ah Pasian i ukna gam a tung hi ta hi. Galati a lian 4 a neu 4na sungah a hun tung ciangin ah numei sung pan a suak a tapa Topa Pasian hong sawl hi cih kammalte eite in ah i mu thei hi. Tua ahih manin Pasian gam ukna cih ciang tung ding hiam ci-in ah Pharisee-te bangin ah eite in i dong kha hiam? Topa Jesu eite tawh omkhawm khin hi. Pasian i ukna eite sungah om khin hi. Eite lakah om khin hi. Tua ahih manin tua Pasian ukna tawh i ki-uksak le i ki-uksak loh eite tungah mu ding hi. Tu ciangciang tawh eite in ah pawlpi sungah, innkuan sungah, eima i mimal khat ciat i nuntakna sungah Pasian i ukna sang lo in ah eima le eima i ki-uk kha lai hiam? Eima i lungsim deihna tawh i nungta kha lai hiam? Eima i deih mah bangin ah nek le dawnte kidawm lo in ah Pasian thu le late don lo in ah i om kha hiam cih kingaihsun ding hi hang. Topa Jesu in ah eite lakah om hi. A diakdiak in ah ei a dingin ah Topa Jesu eite tawh omkhawmna siangtho pumpi sungah ahi hi. Tua ahih man bangin eite in ah siangtho pumpi tawh kizomin eite i Pasian uknate eite i sungah om hi. Siangtho pumpi i sang ciangin ah Topa Jesu in hong uk ta hi. Topa Jesu kei sungah om hi cih pen phawk den ding kisam ahi hi. A nihna, hih thu tawh kisai in ah Topa Jesu in ah vangam tawh kisai hih lai-ah om hi, hua lai-ah om hi ci-in kigen thei lo hi ci hi. Tulai mi pawlkhatte in ah hih tawh kisai Topa Jesu a nih veina hong pai kik ding tawh kisai in ah eite in ah kilungbuai thei hi. Bang hun ciang Topa Jesu hong pai kik diam? Leitung hun cih ciang bei ding hi hiam ci-in ah tulai mi pawlkhat in tua thu gen den hi. Leitung bei ding thu bek gen den uh hi. Tua pen eite in ah leitung hun bei le bei lo eite tawh kisai lo a, leitung a siampa i Pasian pa i a deih hun ciang a bei ding hi lel hi. Tulai in ah mite in ah kamsang kitam a, na khempeuh leitungah piang leh tua pen thusuak ngah ci-in ah hih galpiangnate om, zinlingna, tuizin khakna, eite in ah Pasian i leitung hun beisak ding hun pen eite tawh kisai lo a, eite in ah tuate i lau sangin ah Pasian i upzawk ding, Pasian um ding, Pasian muang ding, Pasian i gam ki-uksak lei, tua Topa Jesu nih vei hong pai kikna hi ta leh, leitung beina hunte hi ta leh, eite a ding bangmah patauhna hi lo hi. Philippian a lian 2 a neu 10na sungah Topa Jesu hong pai ciangin ah khuk khempeuh khuk ding ding, lei khempeuh Topa Jesu Khrist pen Topa hi ci ding hi a cih mah bangin ah, tua kipanin ah tua ni hong tung ma in ah leitung nuntak sung tengin ah Topa Jesu pen ka Topa ka Pasian hi, hong gumpa hi ci-in ah um in ah i tangko zawh ding tua thupi hi. Rom a lian 14 a neu 17na sungah Pasian i ukna pen nek le dawn tawh a kisai thu hi lo a, Kha Siangtho hangin i ngah Pasian deih bangin gamtatna, kilemna, lungdamna cihte hi zaw hi, ci-in ah Pasian i ukna eite sungah a om hiam, i kilem hiam, i gamtatnate Kha Siangtho i deihna tawh kituak hiam, Pasian sungah lungdamnate i ngah takpi hiam, ci-in ah eite kisittel ni. Tua dan in ah Kha Siangtho i deihna tawh i nuntak leh Topa Jesu i gam ki-uksaknate hi a, tua bek tham lo Topa Jesu a nih veina ama i gam le lei ama gam a ding pai kik ciangin aw, eite in ah bangmah patauna, lungkhamna, launate om loin Topa Pasian i muak thei ding a, lungnuam takin ama tawh vangam i ngah ding hi cih pen kiphawk den ni. Khat ciat tungah Topa Pasian in thupha hong pia ta hen.